Hæ. Hæ. Svo ekki vinna að flagga fiskinn? Jú, ertu ekki Júlía? Jú, það er ég. Leif mér að spyrja, hvað þarf það mikið laun á mánuði? Ég fæ 100.000 á mánuði. En skrítið, því að við vinnum sömu vinnuna og ég fæ 185.000 á mánuði. Ha, það er ekki sangjast, því við vinnum sömu vinnuna og ég fæ minna útborgað en þú. Jú, það finnst mér að svona. Við vinnum laun á jafnrétti.